Willkommen bei Auto Review X, mega schön, bisch wieder dabei. Wenn du SUVs magst, wo nich nur guad ausluegt, sondern im Alltag wirklich schön macht, denn bisch hot genau richtig. Mir red jetzt ganz ausführlich über de 2026 Honda CRV, es Auto, wo i de Schweiz seit Jahr extrem beliebt isch und im neue Modell nomal klar zeigt, warum Honda so viel Stammkund hat. Des isch kei kurzfristige Mode, sondern es Fahrzeug, wo für Langlebigit, Comfort und Zuverlässigkeit stoht. Der erste Eindruck vom 2026 Honda CRV isch sehr ruhig und selbstbewusst. Probiert nich, sportlich oder aggressiv z wirke, sondern setzt auf es sauberes, modernes Design. Front isch breiter worde, mit schlanke LED Scheinwerfer, wo sehr präzise ausgelegt sind und im Alltag top Sicht bietet, grad bei Nacht oder schlechtem Wetter. De Grille isch elegant integriert und gibt dem Auto e reife, erwachsene Präsenz auf der Strasse. Das passt perfekt zur Zielgruppe vom CR-V. Von der Seite her zeigt sich, wie gut proportioniert de CRV isch. Er isch gross gnug für Family und Reise, aber nich so wuchtig, dass er im Stadtverkehr mühsam wird. De Übersicht isch sehr guet, was grad i de Schweiz mit enge Parkhäuser und schmale Strassen en riesige Vorteil isch. Hinten wirkt de CRV sachlich und funktional, mit klarer LED Rücklicht und er grosse Heckklappe, wo sich elektrisch öffnen lässt und Sitzballett extrem bequem macht. Im Innenraum merkt mer sofort, dass Honda sehr viel Wert auf Qualität und Ergonomie legt. Die Materialien sind weich, hochwertig und sauber verarbeitet. Nit knarrt, nit wirkt billig. Alles fühlt sich so an, als ob es für viele Jahre Nutzen gemacht wurde isch. De Sitze sind sehr bequem, auch auf länger Strecke, mit gutem Halt und angenehmer Polsterung. Vorn wie hint hat mer grosszügig Platz, sogar für erwachsene Persone auf der Rückbank. S Cockpit isch modern, aber bewusst übersichtlich. Es digitales Kombiinstrument zeigt alle wichtige Infos klar und ruhig, ohne dass es überladen wirkt. De zentrale Touchscreen isch grösser wurde, reagiert schnell und unterstützt Apple CarPlay und Android Auto. Die Bedienung isch intuitiv, genau so, wie mer es sich im Alltag wünscht. Honda verzichtet bewusst auf unnötige Spielerei und setzt auf Funktionalität, was sehr viele Fahrer schätzt. Es grosses Plus vom PS Honda CRV isch sis Platzangebot. De Kofferraum isch riesig und sehr praktisch geräumt. Ob Wocheneinkauf, Kinderwagen, Sporttasche oder Reisegepäck, alles passt problemlos rein. D'Rücksitzbank lässt sich mit wenig Handgriff umklappe, so dass es e komplett flache Ladefläche entsteht. Das macht de CRV extrem vielseitig und perfekt für Family, Hobby und Reise. Motorseitig setzt Honda im 2026 CRV konsequent auf Hybrid Technology. De eHEV Antrieb kombiniert en effiziente Benzinmotor mit em Elektromotor, was Safahr sehr ruhig und sparsam macht. Im Stadtverkehr fährt de CRV oft elektrisch, was nich nur de Verbrauch senkt, sondern auch s Fahrerlebnis sehr entspannt macht. Auf der Autobahn isch gnug Leistung da, um locker mitzuhalte und sicher z überhole, ohne dass de Motor laut oder angestrengt wirkt. S Fahrverhalt vom CRV isch sehr ausgwoge. Er liegt stabil auf der Strasse, lenkt präzise und vermittelt viel Sicherheit. S Fahrwerk isch komfortabel abgestimmt, schluckt Unebenheit souverän weg und bleibt trotzdem kontrolliert. Gerade auf länger Strecke oder auf schlechter Strasse zeigt de CRV seine Stärke. Er ermüdet nich, weder Fahrer noch Passagier. Und genau das isch für viele Leute extrem wichtig. Auch beim Thema Sicherheit zeigt de 2026 Honda CRV, warum er zu de Top SUV gehört. Honda Sensing isch serienmässig mit dabei und beinhaltet Notbremsassistent, adaptiver Tempomat, Spurhalteassistent tot Winkelüberwachung, Verkehrszeichen und Mutigkeitserkennung. Die Systeme sind sehr fein abgestimmt, sie unterstützt im Alltag, ohne ständig Nervenzugriff. Das sorgt für e sehr entspanntes und sicheres Fahrgefühl. Im Alltag zeigt sich, dass die CRV für echte Nutzung gemacht ist. A isch leis, übersichtlich und sehr angenehmes Fahr. Ob Pendlerverkehr, Familienausflug oder lange Reise, die CRV passt sich dem Leben an. Die Verbrauchswerte sind tief, die Unterhaltskosten fair und Zuverlässigkeit vorhanden ist bekannt. Genau drum ist die CRV für viele Leute e langfristige Investition. Was die 2026 Honda CRV besonders macht, isch seine Balance. A isch entschied sportlich übertriebe, entschied luxuriös abgehobe und entschied billig. A trifft genau de Mittelweg, wo für die meist Fahrer Sinn macht. A bietet Komfort, Sicherheit, Effizienz und Platz, ohne dass mer ständig s Gfühl hat, für unnötige Sache Z bezahle. Die CRV isch kei Auto, wo du kaufst, um z protzen. Es isch es Auto, wo du kaufst, um jeden Tag entspannt, sicher und stressfrei unterwegs ze. Für Family, Beruf, Freizeit und Reise. Und genau drum bleibt de Honda CRV seit Jahr e von de beliebtest SUVs i de Schweiz. Schriib is i de Kommentar, was du vom 2026 Honda CRV hältisch. Ob du dir so es Fahrzeug chennsch vorstelle und für was du es am meist würdsch nutz. Vergiss nich, Auto Review X z'abonniere für mehr ehrliche Reviews ohne Marketing Blabla. Mir gsehn us im nächst Video.